Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík, 12 mac, 2019. Bosór no fura, aró ek din asé. 31 tarík de ítalla aró ek din asé bosór furaite. Tóile behétor aziya akéri dinor akéri dóilla dóilla zin Bormar babote hotá ókkol diyan sairgán zin Onsengyaniye hoiyé, héçe bútotti añárálla diyan beci mozar hotá. Ziyanor mazé guñça koume faida fa ehsas ó. Ekkán óilde ICJ ttu aái baade 18 taríkka Onsengyaniye uggúa mitinor mazé duniyaire domki diyé de yián hotá. Iín Bormar telibicónottú ainné de hotá hín, hín tuaniyóre duniyair muúntu de dóa. Ó de tará hoó de ere hotá. Dusára 19 taríkka Luddor bútore, parliamentor bútore ekkán mitin goríyore, parliamentor mitin, duniyaiye añáráre bicí saf dibou. Endilla mamala ekkán óigiyoi, duniyaiye añáráre bicí saf dibou. Safottí añára basibólla duniyair gín kessú kobul goillé, duniyaiye hoódde híntu kessú hotá de asé añára ki kobul gorí farir no farir hoódde Rohingya anar babote en hoiyé. Parliamentot mazé 19 taríkka ekkán astirin kenza tuillé parliament olaye mitin goríyore. Ei mitin goríyore astirin kenza ziyán parliamentottú nelaiyé, yíanot mazé de asé Ula Soye buli hoóde uggúa Fattarkillar MP bura. Ei MP híbaye yíanot bicí koçok juab. Bana ki hoiyé de, Ruáingar babote, Ruáingare bidecót giyói de Ruáinga, oinno decót giyói de Ruáinga híin aníbar babote duniya olaye bicí saf der. Iín UN ot, ICJ ttu zaiyóre 19 taríkkar mamala. Duniyaiye bicí saf der, iínttu kiccú Ruáingare aníbar bebosta kiccú goillé gom óibo falla en hoiyé de. Mani kissú de asé, bidecí ókkole saf der de Ruáingare gólaibolla, híntu kissú mani taniyóre gólai felailé gom óibo falla en hoiyé de yíanot. Ula Soye hoódde, eddin baade zibá uggúa Fattarkillar MP Ula Soye buli hoór, Ruáinga loi zaibar babote íte ziín hoiyé za no foribó Ruáingattí. Tóile uán lo ICJ r ziyán, ICJ ttu aiyóre 18 taríkka ziyán ekkán Onsengyaniye hoiyé, mitin ókkol de 2020r bútholla zaga zaga zai zaiyóre gom gom hotá hoói hoói, decóittattú hon hotágan gom lage, hotá yían hoói dile, kissú tali tuli mariyóre, híbare kissú morhaba de, kissú de asé, híbare kissú ape gore, manúic ókkol híkka ói zagói, hé, niriwa. Tóile mitin híin ot mazé hoódde, añár decót mazé, har decót, Onsengyanir decót eri, añár decót mazé lana kaya fuezottor mazé asé. Mani ki, giya asé de eriya, dóro, átiyaror bondukor fáti zettor mazé asé, añár decót maramari hámaka táibo. Onsengyani hoódde, añár decót lana kaya fuezottot bondukor fáti asé, añár decót mazé maramari hámaka táibo. Óito fare honó ekkanti luwa kóñre cúpo goródde héen ó táibo. Insaniyotor nuksan goródde héen ó táibo. Kiyólla decór mazé lana kaya fue fottí zatottí asé. Ek zatottí duwá tinnúa asé, duwá asé. Fottí zatottí asé. Illa Murungottí nai, Murunge Mogor loi join diyé goi. Ziínottú siti hísafe Oksolai tará guñça guñça siti, ek ek sitir mazé dui tin fati uddá asé dé, héndilla bicí asé. Héçe e sitir mazé hé koumor boitta, koum híba zibáye dhoóñr, íbaye banaiyé, gura koum uggúa banaiyé, ek ek sitir mazé tinnúa sairgúa dóre dase giya foijjé. party foijjé. Duwala party, tinnwala party beci. Fottí sitir mazé héndilla. Fottí prenir mazé héndilla. Tóile héçe guragara koum ókkol ziín asé, híin héçe bútore beggún goilla. Forok nogoré fán goríyoré guragara koum ókkol ziín asé, ítarar híinoré oço bútore golai raikké. Hílla bana basai raikké dé, honó mikká nogolai, honó mikká nogoli, honó mikká nogolai yó, honó mikká nogoli yó. Basi táikke dé bana Ruáingga. Na honókiyór partit asé, na honókiyór fóti join asé, na tará nizor húda asé. Na honókiyór fóti join goijjá asé, na honókiyór loi tará matibó, na honókiye tarálla duiyór hotá hoibó, na tará yó maincór fóti gola noforé fán, nizor gá nize mozbut asé, héndilla ebbere percent gonile 0.0001. Héndilla eddur dure añár part ókkol giyói dé zobanar mazé, ar ehóno. Tóile fottí zatottú zottót party ziín asé, híin zottór mazé zar zar kamiyabir dorozar mazé tete, ehón Aung San Suu Kyi ye ki goijjé dé, hotá yián nelai di. Hóde, añár decót mazé zettót lana kaiya fui ókkol asé, komiti ókkol asé, decót lai fight gorinna manúic ókkol zettót asé, hámaká maramari óibo, manúic moribó, basibó, duk faibó, iín hámaká táibo, decór bútore maramari óibo de iín honó ki gorí nofaribó? Házai nofaribó, iín hámaká táibo. Tóile héen bóliyoré honó tuáñra yián hoi nofaribá, yián bóli honnán, añár decót mazé bisár nái, duniyawalar hoódde hotá. Aung San Suu Kyi, uggwá bori goma ki hoódde, duniyawalar hoódde. Héen bóli yián hoi nofaribá, añár decót mazé duniyawalaré héen hoi nofaribá, duniyar bisár nái añár decót. Héen hoi nofaribá, añár decót mazé kanun asé, añár decót mazé kourt hasari asé, añár decót mazé ukil asé, añár decót mazé decór sistem asé. Iín bekkúnoré, decór sistem asé, iín bekkúnoré dase añára ijjot ehteram gorí, híin mozin añárattú sola foré. Ar héçe decór bútore ze honó ekkán mamala óibo, añára híinot loi zaiyóre pecen gorí. Decór mazé lana kaiya fui asé bóliyoré, lókore cúpok gorédde nái héen hoi nofarir. Ar asé bóliyo hoi nofarir. Mani ki, insaniyotor nuksan gorér, endilla honó mikká nái yó hoi nofarir, asé bóliyo hoi nofarir. Muúnti dekíyum, asé né nái, muúnti táile asé. Nái bóliyo keéngorí hoiyúm, ar zonor átor hotá. Tóile hétalla ki hoóidde, hoda asé ya nái, iín añár decót mazé bisár óibo, añár decót kourt hasari asé, añár decót bisár asé, añár decót mazé ziyán bisár óibo, híyanor bútotti goríyoré añára iín fáisala goríyum de, añára uánoré nogoríyum honnán. Bideci ókkolé, oinno oinno kourt ókkolot, international kourt ókkolor mazé ziín mamala ókkol asé, mamala híinoré híin ítara dóri táikke de. Añára hítarar bútore no, añárar decór solacitro mozin, añárar decór sistem mozin, añárattú ki gorá forer hoódde cis yíanoré, añár decór kuthot mazé lók hoóre cúpok goijjé, mane ki insaniyotor nuksan goijjé, tóile insanoré bila hosúre maijjé dóijje, ziyán gorá forer, ziyán goijjé, yían goijjé, yían añár decót bisar óibo, fáñci óibo, ziyól óibo, híin añár decót mazé óibo de. Héndilla zodi ódde óile, Aung San Suu Kyi decót zodi bisar ódde óile, Ruáingga górot zaibar zuwa asé né? Ar 60-70 bosór fán, híbaró zulum goijjé de híinor honó bisar no fai e beçi. 60-70 bosór bútore 20-30 bosór íbaye ziyól háitte de híinor honó bisar no fa. Aññí kiyólla ziyól háillam, añáre kiyá eto bosór ziyól maillí, yíanor honó bisar no. Tóile aziya tui hoódde añár decór mazé lók hoóre cúpok goillé, híinor bisar óibo en hoódde, e hotán huni kiyé? Kiyá? Tui nize 23 bosór, 24 bosór tui nize decólla ziyól háitte en goijjós, tui kúni goijjós de néki? Aung San Suu Kyi ke kúni goijjé de néki, ziyól diyé de Bormar sorkare, militariye? Kúni no goré. Decóllai hókkor hotá hoil de. Híba ziyótte ziyól háçer, hé ottór mazé híbattú hók accíl de. hók híbar dilor bútore accíl de. Híba zeéñtte híbar decót mazé ziyólottú neeliyóre parti olaiye partir tíya goráiye muúmikká loi zar híbare, hé ottór mazé híbattú hók neeli giyói. Koumor ettorfiya fosón hodún ziín karwai asé, híbattú híin góli giyói. Hétolla híba fítino ek añtót fori giyói de. Duniyair mazé zeduggún ettorfa fosón asé, duniya yíanor mazé zeduggún ettorfa fosón asé, manúic ín beggín foóila ze hoó. Cúru cúrur mazé ki hoó? Kiyó hoóde ze hoó, ziti zagói cúrut. Mazóttu bicí duk fa, lorhorai lorhoraiyóre, fisóttu hítarar uore fáñci nuksan, fáñci mare, guli mare, decóttu dága foré, oinno oinno ekkán zagat zaga foré, héndilla Ruáingar bútore ó bicí asé. Añár koumor bútore héndilla bicí óiye de asé, ódde asé, óibo de yó asé, muúmikkár hálot aró bura de. Óibo de yó asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.